Au XVIIIe siècle, les navires négriers français débarquaient des milliers d'Africains réduits en esclavage dans les colonies comme Saint-Domingue. Les registres coloniaux ne mentionnaient que des numéros, des âges et des origines ethniques, effaçant toute identité personnelle. Selon les archives, 1,3 million d'Africains ont été transportés par la France entre 1625 et 1848. Cette pratique visait à briser les liens culturels et faciliter le contrôle. Les esclaves étaient marqués à la peinture ou au fer rouge comme du bétail. Dans les plantations, les esclaves étaient désignés par des surnoms racistes, le Congo, la Bambara ou des numéros brodés sur leurs vêtements rayés. Les rapports des planteurs de 1789 révèlent que 60% des punitions concernaient des esclaves ayant utilisé un nom africain. Le Code noir de 1685 interdisait toute pratique culturelle indigène. Les champs de canne à sucre, où la mortalité atteignait 30% par an, fonctionnaient grâce à ce système déshumanisant qui niait jusqu'à l'existence légale des esclaves. L'absence de nom de famille se transmettait aux descendants. Les registres paroissiaux de 1770-790 montrent que 92% des baptêmes d'esclaves ne mentionnaient que le prénom. Les enfants portaient des médailles avec des mentions comme « Fils de Marie, Guinée ». Contrairement aux colons qui conservaient des arbres généalogiques détaillés, les esclaves ne pouvaient prouver aucune filiation légale. Cette stratégie empêchait toute revendication successorale et maintenait les familles dans un statut inférieur après l'abolition. Après l'abolition de 1848, les anciens esclaves se heurtèrent à l'administration coloniale, refusant d'enregistrer des noms africains. Les documents officiels portaient la mention sans patronyme. Une étude de 1852 révèle que 78% des affranchis durent adopter des noms français aléatoires. Dupont, Durand. Cette anonymisation forcée explique pourquoi tant de descendants d'esclaves ignorent leurs origines précises aujourd'hui. Les statues des colons, omniprésentes dans l'espace public, perpétuent ce déni historique.